Rèng mator Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, abdhina lakè' itu cerèkèk." Syahih, ya. Lakèna cerèkèk. Ollè abdhina ngala'. Padahal soghi. Ollè abdhina ngala'. Kaangghuy abdhina bân ana'. Ollè, pokok jhâ' lebbi. Ollè ngala'. Kaangghuy kabhutowanna abâ'na bân ana'na sè ghi' kènè'. Susu misalnya. Walaupun apa pun sebenarnya. Kabhutowanna kan ollè. Nèka nyamana. Tapè ta' ollè lèbât. Tapè mon lambâ', tapè mon lambâ', ta' ollè ngala' dhin lakèna. Kodhu amit. Mon cerèkèk ollè, tapè ta' ollè lebbi ngala'. Cerèkèk nèka. Syekh. Ka orèng lambâ' tapè ka binèna dhibi'. Nah, ya. Padahal yang kuya bagus, bânnè yang kuya mandheman, bânnè yang kuya galajâr, galajâr. Yang kuya kabhutowan apa? Sallallahu ala Muhammad. Mon bakhil, beres. Kaangghuy ka keluargana beres, coma ka orèng. Coma ka orèng cerrè'. Kènè nyamana bakhil, ya. Ka keluargana èngghi, ka abâ'na èngghi. Tapè ka orèng, kènè bakhil nyamana. Mon syahih ka keluargana dhibi'.